Benedicite Dominum, omnes Angeli ejus, potentes virtute, qui facitis verbum ejus, ad audiendam vocem sermonum ejus. Benedic anima mea Domino, et omnia quae intra me sunt, nomini sancto eius. Gloria Patri et Filio, et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Benedicite Dominum, omnes angeli eius, potentes virtute, qui facitis verbum eius, ad audiendam vocem sermonem.